Díomh fad gur míle Tomás. Mar dúirt Tomás is mis Sadhbh agus obriam Réadlann Dhún Sinche Átha Cliath. Agus inniu tá mé caint le písbeag faoin Réadlann dús. An sin tá mé gurí caint len faoi an eolaíocht atá ag déanamh sa Réadlann chuile lá. So ba mé caint písbeag faoi Jupiter agus sparsathach dar bhanam juice. An sin písbeag faoin Green agus na Léann Ceilteach nó na Ceilteach. Agus ag an deire ba mé caint písbeag faoi JWST nó an James Webb Space Telescope. So, dús. Seo an Réadlann, sin go hálan. Sin mo oifig an sin, so tá an tálam. So, tuga an Réadlann 1785. Agus tugu Cláistin tríóda an Réadlann dús. Ag an bhí Provost Andrews I gceannas ag Cláistin tríóda agus dág sé 3,000 chun Réadlann a tugad chun staidéir dhéanamh ar na réaltaí. Ag ní raibh is ag a chlán faoin airgid sin, agus nuair dág sé bás, ní raibh siad sásta ar curbe. So thug siad Cláistin na tríóda os cór na cuirte, ach cáil siad an cás, agus mar sin tá Réadlann agan, agus tá sé go hálan. So, tá an tálinn. D'oibrigh neart eolaí sa Réadlann trí na blianta, ach an cén is cáiliúla agan ná William Rowan Hamilton. Ba mathematicúir in áireadh ní raibh sé ag déanamh réaltfhisic. Ach bhí sé ag déanamh obair ar an mata atá ag taistáil chun sparsathach a úsáid is bás, agus chun cluichí mairt ar riomhra. So tá an mata sin fós tábhachtach dún slátá inniu ag an mar dúirt mé bhí sé ag obair ar an mata, ach bhí ar duine éigean an réaltfhisic dhéanamh, mar bhí siad sa Réadlann, so bhí arthú réaltfhisic dhéanamh. So bhí a bheirt trafóracha ag déanamh an obair sin ag an So bhí Grace agus Sydney Hamilton ag déanamh an réaltfhisic ag an agus níl aithne ag glórdíní faoi sin, ach tá sé ansimú dún. So sin písbeag faoin Réadlann, bíonn immeachtaí poiblí ar siúl agan tríd an mbliana. Tásóid chuileadh bíonn le ihe cultúra Bhaile Átha Cliath I mí manfór, agus ó sin bíonn ihe cuairteoirí agan gach dara seachtain ó mí manfór go mí Marta. Comála sin bíonn tuair scoile agan, agus bhaimid ag déanamh a bhhad níos mó tuair scoile mbliana, so tá scatamíní ar an faoi sin. Bíonn immeachtaí speisialta ar siúl agan, comála siúlóid Hamilton, sin siúlóid bliantúil atá agan chun Hamilton na Calóra. Agus bíonn 100 nó 200 daoine ag siúl ón Réadlann sios go dtí Broombridge I Bhaile Átha Cliath. Gach bhíon. Agus comála sin tá seomra éalathe agan. Tá sé seo ansimú. Níl pictiúr agam don seomra mar níl mé ag géirí scrios an tiantas. Ach thugamar an seomra le Adventure Rooms Dublin agus le cabhair ó Science Foundation Ireland. Tá cúpla seomra ag Adventure Rooms I Lóra Cathrach, agus tá ábhair difriúil ag gach seomra. Ar nóis Réadlann an tábhair tá agan ná spás agus eolaíocht. Ach tá sé antábhachtach ní caithfidh tú a bheith eolach faoi spás nó réaltfhisic nó aon rud mar sin chun na fáibanna a réiteach. So sa seomra tá 10 fáibanna agus bíonn uair cléig ag grúpa chun na fáibanna a réiteach. So sin an seomra má tá tú ag géirí níos mó eolas nó b'éidir trí le bhaintás tá níos mó eolas ar fáil ar Eagraíonn agus tá níos mó nach 100 cluichí déanta agam, agus fós bíonn neart crack agus brathnú ar na cluichí. So sin sampla den himmeachtaí a bhíonn ar siúl agan don poiblí ach mar dúirt mé is eolaí muid in áireadh.
So tá grúpi difriúil sa Réadlann. Tá grúpa bháin ag déanamh staidéir ar an Ghrian agus a tionchar ar an Domhan. Comála sin tá grúpa eile ag déanamh staidéir ar na réaltaí agus rudí mar sin, agus tá grúpa eile ag déanamh staidéir ar na plánéid. Agus plánéid bháin tá gceist an seo ná Jupiter. Agus mar cuid den obair sin tá si páirteach le spór sa thugtar bhanam juice. So seo picture beag de juice. Ceapan go sé an glóte. Sin an Jupiter Icy Moons Explorer. Tá sé seo tábhachtach mar lantóid juice cúpla míl hin I mí Aibreán. Agus faoi láthair tá sé ag taistil go Jupiter. Ach ní diochaí sé Jupiter go dtí 2031. So tar éis beagnach 8 mbliana ba sé ann. Is tar is fada ag Jupiter. Ach céir ba sé ag déanamh ann. Well, ba sé ag brathnú ar Jupiter. Ach comála sin ba sé ag brathnú ar na gealaí atá ag Jupiter. So ar an Domhan, tá geala go bháin agan. Ach ag Jupiter tá níos mó ná 60 gealaí ann. Agus tá cúpla cinn atá an simúil dún. Seo sampla bháin, seo ganamíd. Agus is é seo an gealach is mó atá ag Jupiter, agus an gealach is mó sa Green Course. Tá mid ag géirí brathnú ar fá cúpla fá. Is féidir leat a eáil an seo taobh stiit an gealach. Tá sreathanna difriúla taobh stiit an gealach. Ach níl mid cinnte céirdíad na sreathanna seo. Ceappa muid go fecinn sé mar seo, ach níl mid cinnte. So le dús tá mid ag géirí pictiúir soléire á de na sreathanna seo. Comála sin, an seo tá túna eáil tá aion nó farraige taobh hir den dromchla. Agus tá seans go bhfuil saol sa farraige sin. Agus sin ceanháin den na rudí tá mid ag géirí staidéir dhéanamh ar le dús. An bhfuil saol ann, cén 6 saol. So sin 6 rudí a bhaid dús ag dhéanamh ag Jupiter. Ach ní sreací sé Jupiter go 2031, so tu sé písa an. So sin písa beag faoi Jupiter agus juice. Mar dúirt méid tá grúpa eile ag déanamh staidéir ar an Ghrian agus a tionchar ar an Domhan. Mar sin, ceanháin den na rudí a bhíonn siad ag déanamh staidéir ar ná na Réadlann thuaidh, nó na Ceilteach thuaidh. So, bhíonn siad ag obair ar stoirmeacha gréine. So sin immeachtaí a scoileann méid na ullmhór a foiinneamh an Ghrian agus tastóonn sé tríd an Green Course I dro an Domhan. Nuair thricann sé an Domhan, bualann sé lenar réimse mainadach. Agus dírithe an réimse mainadach an foiinneamh is teach go dtí an pól thuaidh agus an pól thíos. Agus tar éis sé sin, ceanháin den na rudí ascróíonn as seo ná na Ceilteach thuaidh. So seo pictiúir álan a tugadh I dúnaáil. Beidir go raibh an táid cuid acu iad a eáil san áireach. Timpeall mí mórta bhí daoine an airní de eáil I dúnaáil, Átha Cliath, Circeach. Ach de an ná, caithfidh tú a bheith níos giúra ón pól chun iad a eáil. So cén fág bhfuil mid an airní de eáil in Éireann inis. But tá cúis ólach le sin. Téann an Ghrian trí tréimhse a bheith an ciún agus an sin an gnóthach, agus an ciún agus an gnóthach, an tamar fad. Faoi láthair tá an Ghrian ag bogadh ó a bheith ciún go dtí a bheith gnóthach arís. So nuair bhíonn an Ghrian gnóthach, bhíonn níos mó stoirmeacha gréine agus de gná bhíonn siad níos láidre. Agus mar sin, nuair tá siad níos láidre, tá níos mó foiinneamh agus taonn sé níos fuide ón pól thuaidh. Agus an sin is féidir linn na Ceilteach a gáil in Éireann. So sin an fáil sin. Tá tionscadal amháin atá mid ag déanamh obair ar sa Réadlann atá an úsáideach le seo, agus sin Maggie. Agus is é seo réamhhaisnéis do na Ceilteach thuaidh. So cosúla an réamhhaisnéis an Haimsire, is féidir leat dul ar sin agus ba is agat má tá seans má agat na Ceilteach eáil go háirithe in Éireann. Bhíonn sé ar fáil cuile lá, ach
tá sé bhád níos éasca na sáilte eáil sa gibhrú, mar bíonn na hithe níos fuide agus níos dúrcha. Agus tá an rud céine fíor má tá tú a géirí brathnú ar aon rud sa spéir na réaltaí nó aon rud mar sin. Sin an fá céine le bíonn na immeachtaí sa Réadlann idir mí manfór agus mí Márta, mar sa saoirú bíonn sé rógeall chun aon rud eáil. So, sin pís bheag faoin Green agus na sáilte tuaí. Sparsacha go bháin eile atá muid ceangalta leis ná JWST, ná an James Webb Space Telescope. So, seo sparsacha eile atá fós nua. Agus beidir go bhfuil aithne ag cuid acu ar na pictiúir atá ag teacht amach ó JWST. Seo ceann amháin den pictiúir. Seo ceann nua, beidir mío hin bhí sé amach. Agus an seo táid ag brathnú ar réaltaí ó ruga. Agus tharlóonn sé sin is scamal mar seo is bás. An ceangal atá linn le James WST ná tá ceithre uirlisí ar an spórsach. Agus ceann amháin ar bhain an miri, bhí pórt den uirlis sin déanta Imbolc Átha Cliath leis an foiin sa Réadlann. Agus an sin thuí an pórt sin go America, chuir siad ar an spórsach agus níos tá sé is bás ag déanamh staidir ar na réaltaí mar seo. Comála sin bhí cúpla daoine foiin ag déanamh obair ar an bogáirí don spórsach, agus mar sin bíonn siad ag brathnú ar plánéid atá taobh muit an Green Chorus, comála réaltaí mar seo atá róáda as an bhain. So sin sampla den obair atá siad a géanamh le JWST. Má tá tú a géirí brathnú ar níos mó pictiúir ó JWST, tá siad ar fád ar fáil ar NASA nó ar Isa ar Lína, agus tá siad go hálan ar fád. Ach sin ceann nua beidir mío hin. So sin sampla den eolaíocht atá muid ag déanamh sa Réadlann, bíonn timpeall 20 daoine ag obair an gach lá ag déanamh staidir ar na réaltaí agus na plánéid is ruí mar sin. Má tá sim ag aine teacht amach mar dúirt méid bíonn immeachtaí ar siúil tríd an gibhrú. Agus tá féileara ar Eagraíonn den na immeachtaí ar fád atá ag ddridim. Mar dúirt méid an céad ceann ná oíche cultúra, tá brón arm tána a géad imethe. Ach ba immeachtaí eile ag ddridim agus ba na ticéad ar fád ar fáil ar an Eagraíonn cumála ólais. Agus gur mí amachcuibh as éisteach bum, má tá on ceistena a gcéine tá an brásás iad agart agus gur mí amachcuibh.